Tu vois, quand t'as des paysages comme ça, tu peux rester pendant 3 heures à regarder et tu te dis juste c'est beau. C'est... Tu regardes, tu penses à ta vie, tu te demandes si t'es un homme bien, si tu fais les choses bien, si, je sais pas, tu te poses des questions. Je me demande comment devenir un homme meilleur. Quand je regarde des paysages comme ça, j'inspire à être quelqu'un de meilleur. C'est notre vie qui passe vite. Parce que elle, la nature, ça fait des millénaires que l'eau coule là. Ça fait des millénaires que tout coule, que le soleil se lève, qu'il se couche. Et nous, notre vie,